Snăn, lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuai êpul leh ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, tơ mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai êpul ah, snei jing msĕ si hla pŏk dŏ ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mưč mač hmei, pia kơ hmei. Jing msĕ si ñu lač tơ anei. Phần người sắc tộc Tây Nguyên, phần 1, bóng ma FULRO, niềm tin tôn giáo, sa. Tal dua, ñu lač tơ anei, jing msĕ si ñu ƀuh jing kơ Y Quynh. Ông Y Quynh Bun Dap hiện đang ở Thái Lan, là người sáng lập tổ chức Người Thượng vì Công lý, cho biết hiện đang có khoảng 60 người Thượng bị bắt bỏ tù chỉ vì niềm tin tôn giáo của mình. Rơbŭ msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anei, jing klei kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu pia kơ hmei tal êlâo jing msĕ si ñu lač, drei lač khăn yang ƀuôn drei dôk hlăm tliêng phŭn dô, jing FULRO. Snăn. Snăn klei jhat ƀai ñu, klei mnêč ñu, klei ƀai ñu, klei pia kơ drei ñu amâo mâo mdei ôh. Snăn tơ anei, ñu lač: Công an bắt giữ tín đồ thuộc Hội Thánh Tư gia Độc lập ở Đắk Lắk. Snăn rơbŭ si ngă, dŏ jing akŏ ñu čih dŏ klei jhat ƀai. Snăn tơ anei, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, hôm ngày 5 tháng 7 năm 2022, đã ngăn chặn buổi cầu nguyện tại tư gia hơn 40 tín đồ theo một hội thánh Tin Lành độc lập. Rơbŭ si ngă. Ih ƀuh ih 40 čô ñu lač. Hloi dŏ klei đăo msĕ si ñu pia khua ih ngiê jăn ñu lač. Độc lập. Ông N, một người tham gia buổi lễ cầu nguyện, thuật lại với RFA rằng khoảng 8 giờ 30 sáng, theo định kỳ hàng tháng, hơn 40 người, bao gồm cả tín đồ và các thầy truyền đạo, có mặt tại nhà ông Y Trup Drơng tại Buôn Mrơng Prong B, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, để cùng nhau cầu nguyện và thực hiện các nghi lễ của đạo. Rơbŭ si ngă, jing sang dŏ Trup Drơng anăn. Phung ƀuôn sang drei, phung yang ƀuôn drei jing đăo kơ Aê Diê kkuh mpŭ. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač kơ drei si ngă, jing si ñu plĕ, jing kơ Y Quynh Bun Dap, Người Thượng vì Công lý ñu lač. Leh sa, jing dŏ phŭn dô dih, drei amâo dưi thâo ôh, jing hmei ăt dôk đĭ điêt mơh. Khăn yang ƀuôn drei, phung ƀơ̆t liê, msĕ si ñu pia bóng ma. Bóng ma FULRO si ngă jing, msĕ si dŏ ñu pia anăn gru ksơ̆k mtâo jing FULRO ñu pia. Ƀơi ñu lač msĕ snăn. Ƀơi ñu si ngă gru ñu Cộng sản Việt Nam. Drei ksiêm. Amâo djŏ ksơ̆k, amâo djŏ mtâo ôh ñu hă. Bi mdjiê anak yang ƀuôn drei, bi mdjiê ƀuôn sang drei. Ƀuôn sang kâo lu snăk. Ñu mnă mdjiê. Msĕ snăn. Kâo thậm chí tuôm hưn lu blư̆ tơ krah ƀuôn sang kâo msĕ si yang wa Malem. Mdjiê, yua anak gơ̆ jing, anak čô gơ̆ mâo tlâo čô êkei nao ƀơi hlăm dliê, amâo liên quan hŏng gơ̆ ôh. Ƀiădah mă gơ̆ leh, kă gơ̆ sơmĕ ngăn, leh ba ti ñu pia xã anăn, xã đội anăn, khăn Êđê, du kích Êđê. Ƀuôn Čuh Hnia bi mdjiê gơ̆, Y Jŭ Ƀuôn Yă bi mdjiê gơ̆, yang Malem anăn msĕ snăn. Jih klei anăn, si ngă bi mdjiê gơ̆. Klei soh gơ̆ hă, ñu lač đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, anăn hă, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật hă. Snăn jing bóng ma cộng sản làm hại cho người dân Êđê Cao Nguyên, drei ƀuh msĕ snăn yơh. Snăn. Snăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơh. Khi đó có năm người, gồm một người mặc sắc phục công an và bốn người mặc thường phục đến nhà ông Y Trup Drơng để tra hỏi, ngăn chặn mọi người lễ. Họ, công an PV nói với tập trung đông người là nhà nước không cho phép. Họ còn tấn công ông thầy truyền đạo Y Trup Drơng trong buổi lễ. Drei ƀuh si ngă. Ñu lač dôk lu mnuih, amâo mâo dưi ôh. Leh anăn si ngă, msĕ si Yuăn lač ñu tấn công, ñu ngă jhat ƀai msĕ si. Dah tấn công lač msĕ si ñu lŏm tam nač ñu ngă yơh. Ñu čĭk čăm amâodah ñu bhĭr. Snăn yơh. Ti mông anăn ñu nao bi rŭng, nao bi rai, ñu amâo brei kkuh mpŭ. Ƀiădah si ngă, hlăm dŏ ñu pia kơ bŭt čar gŭm. Điều 18, 1982, Kơnuk kơna Yuăn klin, Yuăn klin tôm pơdưh kơđiêng kĭ tim ar kơ bŭt čar gŭm lĕ. Brơi ih ngiê tơlơi đaŏ. Ƀiădah anai, si ngă. Ñu lŏ ngă sat dơ̆ng, lŏ ngă ƀai dơ̆ng, ngă msĕ snăn. Snăn tơgŭ anai ñu lŏ lač mơ̆n. Mình nói với mấy ông đó là mình thờ phượng Chúa, chứ đâu có làm gì đâu. Nếu cần thì vào thờ phượng chung luôn. Ông ấy nói là tại vì chính quyền không cho tập trung đông người, nếu có thì chỉ 5 đến 10 người đổ lại thôi. Anai, si ngă, dŏ khua sang yang, phung ƀuôn sang drei. Msĕ si iâu mthưr, phung pôlis. Tơdah diih čang ƀing ƀĭn hlŏng hrĕ, ƀĭn hlŏng hmei dưn mơh, ăt dưi mơh. Hmei amâo mâo msĕ si ñu pia kah anăm pha djuai ôh. Brơi diih dŏ mbĭt hŏng hmei. Ƀiădah si ngă ñu lač, amâo brơi ôh. Kyua ya ngă, ñu dưm mnêč čang ngă sat kơ klei đaŏ anăn. Jing snăn, jing čang êma amâodah 10 čô dŭm anăn yơh ñu lač, amâo mâo dưi lu ôh. Yua ya ngă ñu čang bi rai klei đaŏ. Ƀiădah drei lač kman Covid, mdih anăn Covid anai, amâo lŏ mâo Covid ôh, ƀiădah ñu kăn brơi, anăn drei ƀuh. Mnêč kơnuk kơna Yuăn klin jing mnêč luar. Luar hŏng drei dưi ñu, kâo tuôm lač lu blư̆, luar hŏng kơ bŭt čar gŭm amâo dưi ñu ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, tơgŭ anai ñu lŏ lač mơh. Sau khi dò xét tính tất cả những tín đồ dự lễ, phía công an rút qua bên đường, tiếp tục theo dõi nhóm người này làm lễ. Đài Á Châu Tự Do liên hệ với ông công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cán bộ trực ban hình sự ở đây cho biết họ không thể trả lời phỏng vấn và yêu cầu phóng viên đến trụ sở công an nếu muốn tìm hiểu thêm chi tiết. Drei ƀuh si ngă, snăn jing leh klei anăn, msĕ si hing tơtač. Kyua ya ngă klei kăm ghă, klei jhat ƀai phung ană cộng sản Việt Nam. Snăn phung msĕ si ñu pia Đài Á Châu Tự Do thâo. Iâu êmuh si ngă dŏ klei đaŏ ti Đắk Lắk, leh si ngă klei truh msĕ si ti ƀuôn Prŭng Prŏng, si ngă ñu lač. Dŏ anai ñu lač. Tơdah ih čang ih kơ mnuih rai hiện trường. Msĕ snăn nao dlăng thực tế ñu lač. Ƀiădah mnêč ñu drei ƀuh leh, čang bi rai klei đaŏ, čang mă hĕ phung anak yang ƀuôn ƀuôn sang drei, khua sang yang drei bi rai, nao krư̆ đăl hĕ bi djiê ñu čang. Anăn msĕ snăn, snăn kơ klei jhat ƀai ñu. Nanao, nanao, amâo mâo mdei ôh, msĕ snăn. Snăn, theo lời ông N, đây không phải là lần đầu tiên chính quyền ngăn cản nhóm của ông tụ họp cầu nguyện cùng nhau. Trong các năm 2018 và 2019, chính quyền xã Ea Tu đã cấm đoán những người này không được tổ chức lễ Giáng sinh. Những người cố gắng tìm mọi cách giữ đạo luôn và mục tiêu đàn áp của chính quyền. Msĕ drei ƀuh, djŏ săm blư̆ anăn ôh. 2018, 2019, ăt msĕ trường hợp anai mơh ñu ngă sat. Ăt drei ƀuh jing. Anăn ñu amâo mdei ôh. Ƀiădah ƀơi msĕ si ñu ƀuăn hŏng kơ bŭt čar gŭm. Lu, jing lu blư̆. Ñu lač êngiê. Ƀiădah anai ti ƀuh, ti anôk êngiê anai. Anăn msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jing mnêč dŏ kơnuk kơna Yuăn klin cộng sản Việt Nam. Mnêč jhat ƀai, mnêč luar. Luar nanao phăn hăp ih. Msĕ snăn. Snăn tơgŭ anai ñu lŏ lač mơh. Năm 2017, hai anh em tôi bị giữ lại 2 ngày, 2 đêm. Rất dã man, dù là họ không đánh, nhưng họ làm cho mình suy sụp yếu ớt. Họ không cho mình ngủ 2 ngày 2 đêm. Họ làm như vậy, mình buồn bực lắm. Drei ƀuh, si ngă dua ayŏng adơi N anai, N anai, ñu čŏng hưn anăn. Dua čô ayŏng adơi. Dua mlam mơh ñu krư̆ đăl, êsei djam ñu amâo brơi. Leh kăn brơi pĭt leh. Nao tuč si ngă, ñu brơi ñu pia Yuăn lač hoang mang tinh thần, suy sụp tinh thần. Leh anăn ñu brơi gơ̆ čang gơ̆ lui klei đaŏ jing. Ti klei hù dọa ñu anăn drei ƀuh msĕ snăn. Gơ̆ ngêñ, gơ̆ krêñ bañ, thâo lăm jing. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuai gah, kơ djuai ana, anak Đêga ala kơ pui jih jang drei. Amâo mâo mdei ôh, găp anai ñu pô lač. Msĕ snăn. Snăn, ñu lŏ lač mơh tơgŭ anai. Ông T, một người Ê Đê theo đạo Tin Lành ở Đắk Lắk, chia sẻ với RFA, ông bị sách nhiễu liên tục từ khi tham gia vào cuộc biểu tình Tây Nguyên năm 2004 năm đó. Ông bị nhốt 9 ngày, bị tra tấn, đánh đập trong suốt những ngày đó. Tơgŭ si ngă. 2004. Si ngă ayŏng anai ñu ngă. Ñu nao akâo klei êngiê, klei đaŏ. Anăn yơh, akâo kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Pơwĭt phung ñu krư̆ đăl. Dŏ ñu pia anăn dŏ phung đaŏ anăn. Phung anak čô Aê Diê. Ƀiădah si ngă, nao tuč. Jing. čăm biêng ih jai, ngă jhat ih jai, truh kơ tơpăn hruê, ñu čĭt čăp. Kơ ƀuh mơsĕ snăn, snăn jing jhat ƀai dih yơh. Ênguôt dih yơh lah. Jih klei anăn. Snăn găp djuê jơpul ah mông jih leh. Êlâo kâo jưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu găp djuê jơpul kăp lu dlăng sang đŭng săp lu đĭ.